Eus Morbihan hag de Trujesant quoi. Ah ya. Ah ouais. Donc, ah, er sal maternité, donc 14 plas. Hag ez vo goullo hag e vezo karget sizhun a zeu. Gant Ouais, gant Morleun, quoi, da zefi. Da zefi. Da zefi. Da zefi. Ouais. Bon, amañ ez eus ur sal all hag ez eus Morbihan. Oui, étagère là. Bon, amañ ez eus 14 gwiz... Pardon. Donc, ah, ez Morbihan en eus er sizhun, quoi, donc dek devezh en gros. Ouais. A vez hon dizounet da c'houde ter sizhun. Mais pa vez nemet 12 bronn, Ouais. pa vez 13. Ah bah unan... Mais comment ar gouezet zo sélectionnet da gaout muioc'h a vronnoù bremañ. Ah ya, Ah, ouais. ah ya, pet, sans ça. Oh bah là c'est il y a 14, 15, 16 même. Ouais, ouais, ouais. Donc aze bep c'hwec'h sizhun teu re yaouank quoi. Hein. Ouais. Aze bet c'hamion da vo tegas aiz. Bet da cheñch parce que ar re-mañ ar re gozh e gwalc'het quoi. Hein. Voilà, enfin la réforme quoi. Ah ouais. Pet rummad, pet rummad, amañ pep, Pet, amañ 14 hag ez all on eus pemp. Setu vez 99 dre vandenn. Ouais. Ouais, donc ma ra non, 40 ha kant, non, kant, enfin, kant hag 50. Kant hag 50 bep tro, quoi. Ouais, non, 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 war hag ar viz a ra 42 bandenn ar bloaz, quoi. Ouais, ouais. ouais. Klevet a reio giz-se. Ah, ya, ya, ouais, ouais. Ne glev ket, mais gen a vo goulenn. Ouais, ouais, ouais. Voilà, ya. Donc, al osto ez troet eo an dal e koronel egile, quoi, hein. Setu an ahen a c'houde ar oad. Et très bonne losto. Hag an ahen eus affekti ad ober des abcès. Ah, ouais, ouais. À la colonne. Goude war Ouais, arthrite, arthrite, met ouais, ouais, ouais. Avant ma zao. Avant ma zao, ouais, ahe ma rei da det gozenañ. E c'hoazh en deus ket walc'h ar blas. Non, voilà. La mère, donc entre 14, 15, 16 ans. Et dans les dro emañ, quoi. Oui, mais des mamelles, combien qu'elle a? E brezhoneg. 14, 15. Ah, ya. Ah, ya. Goude pa vo plaz e yelo da den Ah, bah oui, c'est dans quoi. Ah, ya. Ah, ya. Ah, na pa gomz unan rei da zenañ da sal aral da su. Ah, ya. Ah, ouais. On a à peu près toutes les deux, enfin, des panthères. Ah, ya. Ouais, ouais, ouais. Ar ramañ int tout ar re vihan o tont Ah, ouais, ouais, ouais. oat à peu près. Ya, tout de même sizhun. Mest a sizhun. Ah, ouais, ouais. Ar re eus, donc, Goude ar re vo prêt da vont kuit tout desambles. Tout sembles. Ah, ya. Donc, ar re zo... neus... Ket peus pegement desambles. Là, donc, bep bandenn vez 99. Hag eus seizh bandenn. Hag bep donc gwiz a ra div chanter ar bloaz. Ya. Ah, ouais, ouais. Donc a gwizet e vez... Goude vez kaset ar par. Amañ, ket ar par zo, mais... Mais c'est vrai, je sais pas, insémination, c'est Evel ar saoudi. Pas pareil, ah ouais. Ah ouais, ouais. Vez ket lakaet an ur park en e... Dehors da kalz d'ober souffleur. Ave les piv zo e tommder. Ya, ya, donc, oui, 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 oui. Est-ce que me hein? Est-ce que me non? Non, non, non. Re lakaet an pleh. Ben, ben, attends, attends, attends. Non, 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 da ober pelloc'h. Ah, ya. Amañ eo maternité, hein. Amañ. Eh, on paket e teu amañ quoi da. Amañ pe an prez da zefi. Da zivoupa. Ouais, donc pe goulet da ar zalal a zo goullo. Ba zun a zeu vo karget evit enfin evit defi zun a lec'h. Ah ya ya. Ah ouais. Estervez a-raok pre e teuan amañ. Ouais, donc komañs a ra donc da lun da sizhun defi e komañsont quoi. Ya. Betek a yaou gwener quoi. Ben a zul echu quoi. Ah ya. Ouais. Hag e vez losket da vont Gaout a rez groupe et tout anezho em sa sizhun. Ouais, ya. Kalkulet e vez evit. Ouais. Petit oa bihan a vez à peu près gant Donc d'habitude e vez donc dizounet 12, 12 hanter. Dre viz quoi. Ya. Ouais. Donc Ah, tout à peu près, evel. War ar bloaz a ra à peu près 30. 30 da do 30. Div e chanter. Ah, ouais. Donc, oui, Pe war 20 eo div hag un hanter. Non, ouais. C'hwec'h all quoi. Da goude ez eus donc da doug ar bloaz, morse e pase 17, 18 bandenn quoi. Ah ouais, parce que ar bandenn bep tirzizun. Ah ouais. Setu vez tao donc mort da verzañ bep sizhun.